лаьттан колбахь хьакха. ЦӀерца цӀе латийна. Шен ден хийцина лаьтта коржам кхин цкъа а дӀа ца таса. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ламашна герга мел гӀертий хьийзаш, гонах хьалатасалуш, юха цу тӀе Первый эфир. Дукха шорлуш, хьуьн ӀиндагӀехь тӀунлуш, басенца кхарзалуш, цкъа ахкана герга гӀоьртуш, юха цуьнах аьхкаш санна. Амин, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. ЛадуьйгӀуш дуй шу керла видеошна? ВаллахӀи, шу неношех вовшах кхетар-м ца хили сан цкъа. Связи ваьллера со. Маршалла дӀалолаш. Амин, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. ЧӀогӀа интерес хетта йолийнера аса, бадиг аьлча. Сто великих войнах ваьлла. Самый ваш бог всех войн, давно ждём. БалгӀа волуш, бадиг аьлча, вукху ма ца ву сан, Ӏуьйранна балгӀа ву, буьйсанна чу ваху. Ши де бан выходной дац иштта цхьа. Ледарло йоху. Керла видео следующее. Ӏалбек-Хьаьжа хила везаш вара. Хасан Исраилов дӀаяздина йош ю иза целый файл. Цунах лаьцна материал яьккхичарна. Европехь вац, цхьа ву со. Точнее, Россия. Соьга хьовш берш мичара бу маца баьхна надо. В основном цӀахь ду шу, арахь ду шу. Язйина книга ю, бакъдерг аьлча, книгех лаьцна яьккхича, вообще, действительно, хаза дешнаш ду иза юкъахь. Къоман тептарах ладоьгӀча. Совсем, совсем кхечу тайпана дог-ойла хуьлу. Нохчийн къомах лаьцна. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш, лела хууш, яхь йолуш нах хуьлу уьш. И цхьа жуьгти веана, Нохчийчу веана, и туш лам лоьхуш, ларбина бах цо иза. Цуьнга ладоьгӀуш ву со. И пхи шарахь нохчи волччохь Ӏийна иза, цо хьошалла лелош, и мостагӀа вуй шен хуушехь. Но и туш ламе ца вогӀуьйтуш цо, чӀогӀа хаза язйина ю иза. Красавчик, оратор вац иза. Шайн вариант йолчу книга еша или аудиоверсия ю шуна, хӀара ю как раз. Хаац, сох тайниг елур ю моттал, сан бух ледара хьуна хьан бийцинера. Цхьана хьох Ӏеминчу Ӏехийна хӀума. ТӀаьхьарлера къонахий бан. Воздержусь. Суна тӀехь декхарш а дарий, сан метта кхечу кхочушдан йиш йоцуш. Эхь ма дара суна. Дика ду, кегий нах. Хьовса, Дала аьтту бойла массеран. Когда написана эта книжка, бан? Когда-м ца суна бадиг аьлча. Суна книга ша гина яц, иза аудиоверсия. Аудиоверсия ладоьгӀу ас. Семь частей яра цуьнан. Название «Къоман тептар» аьлла ю. Кем написан, Майтупар ву иза яздинарг, Ӏусман Юсупов. ЧӀогӀа дика яздина книга ю иза, дукха хенахь ду, бусалба нах, бусалба дин нохчашна тӀе муха эцна, дуьххьара источник дӀа маца йолаелла аьлла. Иза ю иза юкъахь. Третья часть ю иза, мецун, да, кхо глава. Третья глава. Да, дийна ву. Связехь ву сан, нет, связи ву. Цо кхайкхинера ша волчуьнга. Цкъа шозза юха, что ван гӀоьрташ, и гӀалахь хуьлуш, цӀахь ца хуьлуш, ларда вала ца хилара сан. Цуьнца цхьаьна со хуьлуш вара. И «Сто великих войнахов» аьлла, дуккха къонахий ма хиллий вай. Царах лаьцна иштта цу нохчийн маттахь яьккхича, ЧӀогӀа интересно хир яра иза. Книга яц иза. Книга аьлча, видеош. ТӀаккха истори цунна дика еза дера, цунах лууш вара со. Кхин хӀун дара? А, да. Делан салам цунна, пайхамаран истори цо иштта нохчийн маттахь описывать еш хилча, совсем кхечу тайпа хир яра, нохчийн восприятие яц, цхьа художественном жанре дац. Цо хаза дешнаш леладо Ӏусмана нохчийн маттахь ладогӀа дог дохуш. Монголаш ма яц цо буьйцуш хӀинца. Ткъа вай, яцара иза вай кӀентий чалхе йина кӀотарчий, яцара иза вай кӀентий лайх йолу гохьнаш. Эхь дацара вай турпалш догӀмашка, мостагӀий дилхинах ламанан гӀиргӀанаш ца юзийча. Яхь яцара ткъа вай вешан мехкашна хьалха, вайна улле а хӀиттина. Вай тӀеман накъостий хилла, къизачу латаршкахь хийла мостагӀчун корта когашка божийча. Вуй цхьа а мел дерачеран шайн оьзда догӀмаш дерриг охьадахкарх, церан бӀаьргах хи адам болуш гинарг. Вай нанай, хьомсара вай нанай. Дика ду тӀаккха. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Дала аьтто бойла массеран.